Harinsanni hee'noonni qixire lainohunni xa lame lamala alee ikkeyo manna borreessa hananfummonkunni sayikki marrooti xa egensiishsha fushshine hee'noommohu. Umo mahandisete fushshinoommo, aantete rosiisaanotenna fayyimmate ogeeyyera fushshinoommo. Xa kayinni addi addi qoqqowu mereershinna woraddate geeshsha duuchu dani ogimmanni egensiishshu fuleeti noohu. Tenne lainohunni konne baalanka kawa qole gamba asse abbe kae la'ini gede daafuro kalaqirate ikkikkinni wona umo kayisummante gede Hawaasi gaangaawira kalaqantute gedeeti duucha basera kalaqantanna mootimmanke gumulteyo uyiteyo sayisseyo gumulo garinni muro garinniiti kawiicho qixire mereersine harisa hasiissanno ninke qoqqowi giddo yinayiitenni loosu giddora e'noommohu. Konnira lawishshaho rosiisaano yite adhinummoro rosiisaano duucha rosu minnara ajjeyo kiirotenni. Konni kaiminni rossayi nooti oosonke rosiisaanote hoongenni ikkado ikkeyo roso afidhayi dino tenne yannayi. Isa calla ikkikkinni koronu korkaatinni yawu faraqa lame saseno assinoyi, fooliishshote barrubbano lendoyi, rosiisaano rosaano kifillateno hala'lite duucha kifilla ikkitawo gede assini yannara lowo geeshsha rosiisaanote anjeeti xaaddeyohu. Wole wole ogimmarano xa hasiisseyo yinayita lawishshaho fayyimmayiterano qoqqowu mereershi sekiterrara mannu hasiisewano hasiisawo yine ammannoyitera xa fushshinoyi. Kayinni noo laooshshi maati maassamme ronse digire ikko dippilooma hakkuyi alee rosu taje anganke heedhuro qaxarama hasiissawonke yitawote nooti. Konni kaiminni lawishshaho xaadayi noori maati mayira heewisammeemmo mayira borreessammeemmo yitaati hala'laduyiti leeltawo. Heewisama dihasiissawonke ronse maassamme dangummo geeshsha qaxaramatella hasiissawonke yitaati kowiicho heewisiisate fushshino egensiishshirano borreessantara daggawote hagiirraamma ikka hooga hala'laduyiti leeltayi no. Fonqolama dihasiissawonke yaanno garinni. Tini kayinni konni gedensaanni Sidaami giddo rosama hasiissawose yitawota mootimma ninketino kaajjado uurrinshaati afidheyo. Korkaatuno manna qaxarrayihu dagate owaante aateeti. Loosu kaayyo kalaqate dikkino. Seekke afa hasiissaati. Mayira yaanni noommo tenne loosu kaayyo kalaqa ikkitawote ikkado ikkehuno ikkado ikkeyokkihuno baalu e'e damooza itawo yaate. Kayinni dagate owaante kaima assine manna qaxarreemmo wote heewisiinse ikkadimma kaima assineeti yaate qaxarreemmo. Rosu qixxaawosi noose egenno kaima assineeti. Konni kaiminni Sidaami daga albissawo gede uyinayise owaantennino hagiirraamma ikkitawo gede kassiteyota ikkitawo gede dagate uyinayi owaante umise islancho ikkitawo gede assate heewisame dayino mannaati ninkera qarra tirankera dandaanno. Heewisame dayiro lawishshaho mitto lawishsha adhinummoro manna akkamate ogimmanni manna hasi'nummoro loosu kaayyo kalaqate gari abbinoommo manni mannu lubbo shaaralla dandaanno ikkina gatisara didandaanno. Korkaatuno daga garuyi akkamara ikkikki damooza itaraati dayinohu. Lawishshaho maandise adhinummoro doogote loossanni woyim wole wole ogimmanni tini lowo geeshsha ogimma xa'mitawote. Kayinni isi ikkado ikko ikka hoogo buunxummokki sammine qaxarrummo ikkiro ninkera Sidaami giddo hala'lado dagara doogga loosantawo, hala'lado dagara wayi loosamawo, addi addi gimbaati no. Konne baala islancho ikkeyo garinni loosa didandaanno yaate. Mitto widoonni daganke baattayi noo damoozino dikkitawo, loonsayi hee'noyise latishshino horaameeyyeno dikkitawo, kassiteyotano dikkitawo. Tini hadhe hadhe dagate gedeno ninke badhera qoltaanketalla ikkitawo. Konni kaiminni heewisaanchimmate yaa Sidaami giddo konni gedensaanni rosama hasiissawoseta ikkiteyota mootimmanke kaajjadu gari ammanta. Konni kaiminni manna qaxarreemmohu mannu looso hasiisawote, ogimma hasiissawote, owaante dagate hasiissawote heewisamaancho ikkeyohu ikkado ikkeyohu daye heewisame sae qaxarama hasiissawositawotaati amandoyihu. Tenne yinanni mayiraati Sidaami mootimma gedeno noonke bejete roore damooza baantayi xaa yannara. Ninketi mootimma Sidaami gede manna calla qaxartayi manna calla damooza baattayi kokketa calla leddayi heedhaa ikkiro latishsha loosse daffawo. Dagate mitte horon uyite daffawo. Lame banxe danfeemmo xa ninke. Xibbe manna qaxaratenni 2 miiliyoone dagara assinayi loosi rooraa daafira. Konni kaiminni togo yinayi wote mannu baalu rose dayona hare mine ofollo yaa dikkitino. Rose dayinohura qajeeleehura rose dayinohura agure roseokkihurano mootimma addi addi doogonni injo kalaqqeno loosu kaayyoto. Tenne kayi ammane adhe e'e loose umosi woyyeessate qixxaawiyo wedelli shiima tantanote giddora e'e maawara kalaqire loosireyo wedelli xaa yannara lowo geeshsha dureeyye ikke noono anfoommo lowo haammatu. Kayinni harancho yannanni dureeyye ikkantenni 3 kumira qaxarame ofolla hasiissaa yee hedaa wedelli batireyo daafira lowo geeshsha mitiimmateeti umbayi hee'noommohu. Konni kaiminni mannu minesi ofollo yaa dikkiteyo kalaqanteyo injonni kayinni lowo miileenna gobbate deerrino lowo biileenna woxe fushshine loosu kaayyo kalaqora hosiinsayi hee'noyi. Hatteera hare e'e loosu kaayyo afira yaa badhera hige ikkikkinni woyyiteyo injo kalaqirate heeshsho woyyeessira ikkiteyota manninke ammana hasiissawosi. Hattee calla ikkikkinni loosoho noonke laooshshi umisi soorrama hasiissawosi. Loosoho yee hedaahu mannu roseyo manni loosa hasiissawosi yee hedaahu biirote ofollate. Biirote ofolla ikkikkinni dagate garuyi owaante uyinayiwa tadarajja'neno ikko aye garino maamaruyino ikko dagate owaante uyinayiwa mare loosa yaw ayeewano agarantawate. Kalqete deerrino la'nummoro qansootase qaxarte guddeyo gobba dino. Jajjabba lophiteyo yinayi gobba la'neemmo woteno rosse ka'e loosu kaayyo xa ninke neemmota liqiidhine ka'ine dadda'litine konne looso loossine tantanantine togo ikkinayi xa ninke huuccinayi hee'noommo mannana wolewa isi hatto kaayyo hooggeyo xa jajjabba gobbaati neemmotera lophiteyo gobbaati neemmotera looso hoogeyo manni kiiro lexxitayi ladhayi no yannate kiiro. Mayira qaxarre gundeno danfayi wolu garino woxe qeechine gunde anfayikki daafira xa kayinni noo injonni noo kaayyonni wedellinkeno horaameeyye ikka hasiissawosi loosoho noonke laooshshi soorrama hasiissawo. Heeshshe loosa dironsoommo ninke daafura dironsoommo daafurano dasi'neemmo ofolline taati banxeemmohuna kuni laooshsheeti xa mannu biiro biiro calla eate hasiraahuna kayinni konni gedensaa Sidaami gedeno manna baala qaxarate wolqankeno fajja hoggara dandiita nootera kayinni taashshiyo garinni xawo ikkiyo garinni manna qaxarrayi ha'neemmo. Mannu looso hooge tootayyawaakki gede ደግሞ hala'lado injo kalaqantayi no. Tennenino manninke horaameeyye ikkawo gede assineemmo. Sidaamu qoqqowo ikkinummo gedensaanni hakkeeshshi kaayyo kalaqanteenna rosameyokki garinni 2 kume manna qaxarreemmo yine egensiishsha fushshine na hiikkii dayitto ati ayeeti woxe abbi yinikkinni muishsha xa'minikkinni qaxarre kaayyo kalaqamate umosi wedellinkeno Maganolla galata hasiissawosi. Mangiste tenneno galata hasiissawosi. Mayira yannoomma ninke ninke biiro gede kalanqoommo kaayyo dikkiteyo tini. Sidaami mootimma ammante togoowa loosoho mannu hasiisawo. Hatte doogo giddo kayinni wedellinkeno horaameeyye ikkawo gede assa hasiissawo. Kaayyo afirawo gede yitawotenni mootimmate widoonni uyinoyi gumulonniiti ninke haa'ne hakko looso loonsayi hee'noommo. Ane abboomma kaayyo dikkiteyo tini. Sidaamu sharrame abbireyote. Sidaamu sharrame abbireyotera kayinni massagaano albaanooti ammante fajjiteenna afi'noyi kaayyooti tini. Tenne assinayi hee'neenna kayinni wedellinke amanyoote xeaha ikkiro rosameyo garinni cancine woy kincho olle woyim hakkoye daye woraqata darre hunne ninke qoossonke agarsiisi'neemmo yine hendayiha ikkiro tini rosoommo yaanno qansichiwiinni agarantawota dikkitino. Konni kaiminni fuleyo egensiishshi giddo la'aosihu daye borreessame heewisame sa'awo. Ninkera kayinni mootimmate gede ayeewano rosicho hasiisawo madabba duucha noonke hatteerano fulawote rosicho afireehuno xa kawira hige soorrishshu daate hasirawo manni lowohuno woraddate kawa hige fula hasirawo. Woraddate kawa hige fuliro hakko woradaano insara wole kaayyo kalaqantara dandiita. Mayiraati kawiinni ka'a rosicho afi'reeha qollayi yinayirino darisawo. Mayira qoqqowu mereershira jajjabba madabba nootera woradaho noo heewisame kawa hige dayiro insara woradaho kaayyo kalaqantawotano heda hasiissansa. Konni kaiminni afi'neemmo madabba xawo fushshineemmo rosicho xa'mitawotano xa'mitawakkitano. Tenne baalante kayinni fitaawe ikkiyo garinni mannu heewisame aa gede assinummoro kaayyo insankuralla kalaqantawo koyeno ikko woradaho. Tenne seekke heda hasiissawo. Konni kaiminni hakko gari amandummoro dancha. Hakkuyi gobba kayinni mannu qaxaramayi no xaano badhee hige tawate yawo ninke xaa geeshsha Sidaami giddo qoqqowo ikkinummo kawa maaxe qaxarate wo'naalaa hee'rino uurrinsayi hee'noommo qaafo adhinayi hee'noommo. Kayinni xawo ikkiyo garinni qixire noohu gaamooshshuno noohu ninke sektere widoo higgeeti. Ninke sekterera kayinni yawo ninkeeti massangayi hee'noommori. Anera noo egenno garinni xaa geeshsha manna maanxe maddamboyihuno dino, maanxe qaxarroyihuno dino. Hatto assa didandiineemmo. Mayiraati assa dandiineemmokkihu? Dagate adara adhinoommo daafira dagayiwi adhinoyi adara kayinni ammanamatenni loosa hasiissawota ammanneemmo daafiraati. Mannu afarano afa agarano dandaanno kayi ayeewoteno. Mannu afano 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 hoogo afono ninke kayi ammannoommoricho assa hasiissawonke daafira. Konniraati maanxe assineemmokkihu. Hakkuyi gobba kayinni xawohooti xa noohu loonsayi hee'noommori baalu dagate. Miidiyahono kullayi hee'noommo, egensiishsha gannayiwa gannayi hee'noommo, dagate hasaawo assinayiwa assinayi hee'noommo. Maanxenna golle assineemmori diheerawo. Sidaami giddo itaawota kaajjado uurrinsha noonke daafira huluulla heedhara dandiitawo. Huluulla mayira heedhu diyeemman dagate giddo. Mayiraati huluullantawo bashsho rosameeri noo daafira. Kuni minino ikko woluno qaxaraahu maaxe assa rosiyo daafo woxe adha loosanna affiyo daafo daganke woluno huluullamara dandaanno. Mayira huluullami dinayi. Mayira co'icha looso loonse egeninoyikki daafira konne albaanni. Xa kayinni hananfoommoti dagankerano lowo hexxo afidhinote harinsho tennera kayi daga irkisama hasiissawo, irkisa hasiissawose. Ninke uurrinshano ikko mootimmate gedeno assinayi hee'noyi looso irkisa hasiissawonsa yitaati nooe. Hala'laduyi kayinni xa xaadayi noonkeri giddo mittu maati? Mayira ninke qaxarreemmota hoolloyinke yitawote. Konne albaanni woxe adhe roseehu, fiixasi qaxare roseehu, xaano mito qaale eehu, woxeno qabde adheehu. Inta mayiraati public service gudisse konne baala hakkiichira adhiteehu? Ninke maa loonseemmoyya, maa loonseentoyya yitawota. Ninkera xawooti kayissayi noohu duuchawa xa mannu jiro ogeeyye la'neemmote. Wo'muyi wo'mano ikka hoogiro duuchawa xaadiyonke xa hagiirraamma ikka hoogano. Doogiweelo insatano insa biilloonyeno angayi adhinoyihu gede assine hedano. Konni kaiminni mayira yaamame dineemmo. Insawa sokkaano loossa melaake loossawaati iyane hakkiichi yaanno garinni insawano dikalaqamawo hattoori. Insa imi dirriteyo mannaatini ninke togo assayite hadhunanni maa assitaro yinayi gari yawo duduwano duduwisiisano no. Tenne yawo ninke loonsayi hee'noommori maatiro anfoommo daafira dagano affe halantankera hasiisawo. Dandiinummo deerrinni co'icha ikkeyo looso loonse daganke owaantera hasiissawota mannu wolqa ikkado kalaqa hasi'neemmo ninke. Tenne assineemmo wote kayinni wo'munku taalo ikkiyo garinni heewisamawota kaayyonna injo kalaqa hasi'neemmo. Manna kayinni qaxarre digundayi dagankeno seekkite affo. Mootimmanke latishsha loosa hasidhawo. Addi addita dagate yawo gimbaatubba loosa hasidhawo. Tennera damooza calla kaffalle qarra ditirrayi. 2 biiliyoone ale ikkaahu xa damooza konni gedensaho lexxaahuno lowohuno. Xa qoqqowo ikkinummo kawa lendihu gobbaanniiti yaani noommohuna. Konni daafira daganke tenne huwatte wedelluno tenne afe mootimma kalaqqeyo injo baalanta horoonsire heeshshosi woyyeessawo doogo kalaqira hasiissawosi. Sayikki marro fushshinoommo egensiishshinni 4 saewaati fuleehu. Alba rosiisaanonna fayyimmate ogeeyye borreessinummo yannara 4 borreessinoommo. Mahandiseeta mittowa kowiicho borreessinoommo. Xa kayi sayikki ta fuleehunni lawishshaho hospitaalla xa'midheehuno, kolleejubba xa'midheehuno, borrote minna woraddate xa'minoyiwino. Konne shiimmaadda madabba ikkiteyo daafira duucha base basente fulawo gedeeti assinoommo. Lawishshaho biifisaano no, agaraano no, oofaano no. Konni gari fuleyoha yawo hakkoye baala abbine xa shiimmaadda madabbara heewisama manni hakkeeshsha kawi geya dayino heewisamate dhuka afi'reyo mannano ikkeyokki daafira base basente heewisamawo gede assate duuchawaati fushshinoommo. Hospitaalla noowa fushshinoommo, fayyimmate xaawi noowa fushshinoommo bino. Konni kaiminni shooleno ale ikkiteyo basera xaa yannara borreessamayti noohu mannu. Lawishshaho Alatta, Daayye, Boona, Malga, Wondo Gennetete, Lokka Abbaayyaho, Wonsho. Konni garinni mannu borreessamayti noohu xa. Addi addi xa'mami xa'mami garinni yaate, ogimma xa'minite garinni. Hakkuyi gobbaanni tini woshshumma woradda giddo hospitaalla noowano hospitaallate qooxeessira xa'mo shiqishidhe hospitaallara borreessinayi hee'noyi. Hawaasi giddono fayyimmate biirorano, Adaare hospitaalerano, koye ninkewa biironkerano borreessinayiiti hee'noyihu duuchawaati xa noohu. Konni kaiminni yawo heedhawo egensiishshubba baalanta xa ninke mannu hakkolla borreessamo ikkina egensiishshu raga baala rawo gedeeti assinoommo. Korkaatuno manna goofimarcho gaammayihu beteley dippiloomu ale ikkiteyo madabbara dippiloomanna hakkuyi ale ikkiteyorira hixunniiti gaammeemmohu. Mayira assineemmo? Mannu yawo ane qooxeessa ane nafara yaannotenni huxxamayi harayo daafira hattino mitto widoonni Sidaami giddo hasiissaakki ikkito kalaqqayi noora gosoomimmatenni qooxeessunni huxxammayiri hadhe hadhe ደግሞ hatti owaantete aanano mitiimma abbitayi noo daafira mayira mannu qachisira hakkiicho rosiisaancho ikke hakkiichonni hakime ikke iddiretenna wole wole hajora calla sayisawo daafira wole dagoomitte hajo iima calla yannasi hunaa daafira wo'muyi wo'ma illachasi loosu aana tugaakki daafira hakkuyi gobba kayinni gosoomimmano qooxeessimmano hala'litayi hadheyo daafira konni kaiminni Sidaamaho hiikku dannino dino, qacceno dino, kawi kae hiikkono hare hixu iillisiwa gaamama dandaanno, loosa dandaanno yitawotano muli yanna kawa kalaqantayi daggeyota tenne mitiimma tirateno hasiiseyo daafooti hixu assinoyi. Hakkuyi gobba kayinni lawishshaho agaraanchimmate Lokka Abbaayyaho egensiishshu fuleenna Cirrete hare ani Lokka Abbaayyaho mare agaraancho ikka dandeemmo yaanno heeriro hale hare hakkiicho loosara dandaanno. Xa ninke qooxeessa qooxeessa fushshinummo wote ane ollaatina anilla agaraancho ikkeemmo anilla biifisaancho ikkeemmo yaannoha ninke hakko gari diadhineemmo. Mayira damoozu ikka ani maate'yawiinni fule daye kae woy Alatta Wondinni daye Malga biifisaancho ikke looseemmo yaannoha heeriro diholleemmo hatteeno. Kayinni mannu hatte qooxeessa qooxeessa shiimmaadda madabbara kalaqantino injoonni hiikkiino daye heewisama dandaanno gede base baalanteeti egensiishshano gannoommohuna konni gariiti ha'nayi hee'noommohu xaa yannara.